Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 31 tarík Disembor 2024, aziya last din. Ónora bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé fura bosór gelgói, Ingirazir gonar din, hono golot solot, insán hísafe bout golot táke, óiye de óile maf gorí diyo. Bekkúne miliyóre koumor ham goró. Koumor ham goitón mani decór ham goró, añárattu ekkán dec nái. Yiáne bekkúnore mocuwara dim, aijja din ibá héndilla. Honikiyór uore théng tuli di boi táikko de óile tuáñtte gunári óiye. Yá honikiyór loi guccá goríyore ham no goró de óile toóu tuáñtte gunári óiye. Yíanolla bóliyore aró beci beci hotá ókkol roiyé. Honó golot solot zodi óse faiyó de óile hotár zoriya bekkúnottí maf sai Allar waste. Kiyá insán bout dhoilla ói táke. Kobi guccá, kobi gom. Aziyar hotár mazé Moge naingare nile loiyore gura decót asé de manúic bekkúnore ósuk goríbolla kucíc gorír añára en hoór. Hotá yíanore dui dhoilla gorí hoiyé. Arekkán hoódde ki añára Bormar kissú militari wagaira dóri raikkí de manúic ínore añára de asé nengeri añára taráre wafes diyum, taráttu kissú añára hissá hásil goijjum, añáráre lana kaya poisa hísabe raká foribó, añára de asé yián añárar wa koumor dil añárar azad ói giyói, yián añárar. Ehón aró tinnán siti roiyé, doóntor. Caupru, Seitwe, arekkán ki hoilo? Toh háliya, goto háliyar hotár mazé 29 tarikká ya 30 tarikká 700 manúic mari felaiyé en hoór, Meyong. Meyong mazé 730 tarik, 700, 750 lota manúic mari felaiyé, hotá yián ekkán nelai. Aziya hoódde añára naingare nile loiyore ham gorim de, hoór naingare nile loiyore ham gorim en hoódde tóile hotá yián soóya. Añárar maincé hodún mor kéyalor mazé endilla hodún akkua loiyore, karate loiyore boi táikki. Tuáñrare sebok dibo ítara. Hotá faiyó né? Tuáñrare sebok dibo, íba mastoror bútotti óibo, molor bútotti hom óibo. Mastoror bútotti duniyai biyalem ola óibo, uggúa duwá Kuran ayat yad rakíbo. Toh mastor óileyo Kuran ayat yad rakón, Kuran ayat íbare nizor goltiye goltiye roge roge háçon, ehón Kuran íba de asé ki ói giyói, tabiz duwar dóil ói giyói. Toh íbattú zorurot fore de héndilla duwá uggúa Kuran ayat yad gorí rakíbo. Toh hoibó, ere, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Mani, íbattú zibá gom lage eriya. Endilla diyan ekkán hotá. Tóile íbaye uggúa duwá Kuran ayat foille, eniyo agor farar mastor hísafe, murubbi hísafe, murubbi lisot hísafe, íbaye hoibó de hín maincé dóribo. Maincé dórile tuáñrattú ehón tuáñra manúic tin bákor, sair bákor bák ói zaiba goi. Toh Bormaye plan yián goré de. Yián Bormattú Moge cíkké de. Keén goré de? Nengeri loiyore tuáñrare de asé siyasot policy loiyore tuáñrare añára hotábattá óibo en hoibó. Baade untú híñskaiyore maribó, uottí lamattú dahottú fatari zaiyore, buijjó né? Toh yaiyo ítara cis yián cíkké añára nengeri, añára mani policy system loiyore añára de asé decór mazé manúic asé zedún asé, bekkúnore añára ki goríyum? Rakíyum. Policy añára rakíyum en hoilé ítara bútore bútore ham goríbo, añárar ganore bacai, bacai, bacai. Ó kuñçat eddin, e kuñçat eddin nunor fanir, nunor kuñçat de asé gora maribólla, e kule eddin, e kule eddin fani añça diya, fani sale fan gorí, ó kunot eddin, e kunot eddin raibó. Héçe fóti kiccú añárar de asé mastor zati manúic óibo, bec issá, hom issá de asé moloi zati óibo. Ítarare tuáñra mano de héçe bútotti óibo. Ítara híinore fura pakka lisot rakíbo. Ítara yó endilla maincóre rasta dibo de. Eçé hoto zone yadda ducár, koume añár hotá fúne, tuáñra kiccú añáre rasta do, añí koumoré baçaiyóre ikká liyai, yían hoiyóre hoto zone ya foijjonto ducár honó hísab nái. Te hé hísabor uore tuáñra zettót manúic dui tin firka ói zaiba goi manúic, tuáñra hom fori zaiba goi, akser hom fori zaiba goi. Buijjó né? Toi duniyaiye hoibo de manúic hodún loi félar óre, manúic hodún zargói, tóile hóraf fin eçé táigiyoi de no, en hoi tuáñrare hóraf toórait fare, e sular mazé héndilla kiccú óibo. Ehón hotá mozin kiyá, tará policy ar naingari system loiyóre goribo, en hoódde naingari system or mazé ki asé de, mani tuáñrare tobka diyóre decót golaibo, en hoito sádde. Tobka motolob ítara tairon sá táibo, tuáñra embassy ola táiba. Tarár namor mazé luwa foribó kiccú loile tuáñra eçé gour mozur háçibolla zendilla Britice tuáñrare gour loigiyé buli hoi uggúa mochúr goijjé de, héndilla óibo. Toi tuáñrattú daimon hokkán de yián cis yad gorí raká foribó, cis inor mottí. Ar tuáñrattú endilla foula tuwa foribó, tuáñra netot mazé nelo bái, tuáñra netot duniyat nelo bái, tuáñra interview cókolot mazé añárar ikká aiyó. Zodi se añárar lombor WhatsApp, añí kiccú hotá hoiyum en hoódde óile, koumor babote kiccú hotá hoiyum en hoódde óile welcome, ai faror. Kiyá tuáñra zodi héndilla héndilla no nelodde óile, tuáñra héndilla hínor mukabela goróinna no nelodde óile, to fattór luware luwa di hára foré. Írare íra di hára foré. Fattór loi fattór báñga foré. Éilla téilla hodún cis asé de, cis hín tuáñrattú laibo. Toi ódode ítarar dul mastor hodún tuáñrattú uçíyore ítarar loi mukabela goró. Tarár dul moulobi hodún tuáñrattú nelo, neliyóre tarár loi mukabela goró. Manúic hín beci hom manúic óibo. Manúic hín beci hom manúic óibo. Manúic híne mogos said goijjé de manúic hín óibo. Manúic hínor fiçottí ítarare mane de, tame de, fissaf mane de hoggúa manúic táibo. Toi ítara zaite óile ítara zaiba goilla toiyar ói zaibo. Toi tuáñrar ban báñgi zaibo. Naingari loiyóre policy ara zodi tuáñra zogói foredde óile political mozin, tuáñra yíanot duk fodde yían sabut óibo de. Tuáñra yíanor mazé bor báñgi gile goi, tuáñra tíai tíai faroni nái. Tíai tíai faroni nái. Tuáñra mozbut ó, tuáñra beci mozbut ó, tuáñra zará social media loi lagi táikko, bidecót ítara social media mazé nelo, aró bana mozak goríballai tuáñra time félai noiddo, mockari gorí gorí. Tuáñra honó nidami manúic no, tuáñra beci dami manúic, tuáñra beci mozbut manúic, tuáñra hotá hoi zanor, tuáñra mati zanor, tuáñra leki zanor dui sairor, torgán hóraf óiye en hoi zanor, tuáñra leça manúic no, tuáñra neli aiyó. Tuáñra muúnti aiyó. Tuñí 60 bosór umor óiye, 50 bosór umor óiye, tuñí dhore mori zor goi de ki hame? No moriba, moriba. Deri nái. Aijjó tuñí 7000 mail dure dhor ódde. Mane, tuáñra hétolla nelo, tuáñrar fuzi aindor zimma tuáñrar átot no. Zar rizik Allah tare dibo hoiyé de. Tuáñr gín ítare no dibo, ítar gín tuáñre no dibo, ezzonor gín ezzonore háito no dibo. Hétolla tuñí nelo. Tuñí dhore dhore boi no táikko, luwai no táikko. Tuñí mastor óiyo né, nelo bái, moloi óiyo né, nelo bái. Tuñí hotá hoi zano né, nelo bái. Aiyó, tarár loi mukabela goró. Manúic hodún aiyér de, tuáñrar mousum hóraf uggúa aiyér de, hóraf mousum íbare ósi rakíbolla buli óre. Íba endilla aiyér de, Mogó boiyan de din ki loi? Ítarar hotá faiyé. Ítarar hotá, ítarar loi óre fit óiye. Ére aró hoto zonore ítara cancel gorí féla, tor zoriya no óibo, tor fisottí manúic nái. Hotá buzón né? Tor fisottí manúic nái. Tor zoriya no óibo. Toi en hoiyére hedún cancel gorí félar. Toi íte aró community tuar. Ar hodúnottí community banaiya asé bura londur ókkol. Mani zonosongkya fisottú asé de éilla hodún asé. Iín demakot mazé golai. Tuñí kabel né, tuñí nelo bái. Guáñra di boi no táikko. Boi táile no faiba kiccú. Boi táile tuáñlla kiccú nái. Bout zoldi nelo, bout zoldi nelo. Tuáñrare hoóidde fisottí beci deri ór, no nelo. Ehón akkeri thaim aigiyói. Tuáñra ya bere last mata, e bosóror Decemberor 31 tarik aijja. Aijja last, tuáñra ya bade ar chance nái. Ya bade ar chance nái. Ibá bosór akeri, 2025 ibá tuáñrar nosib akeri. Óile fúrai giyói goi, Mogor zat diyó de óile Mog ói giyói goi, Mogor zat no diyó de óile Musolmanot tái faijjó. Hétolla tuáñra eéñte, eéñte lelem becca mariyóre eto bosór táikko de héndilla ar no táikko. Ze ziyót asó, ankorib. Añára ziín goríra, iín tuáñrattú hone mati zano de manúic ibá muúnti aiyó. Har hotá, Uggúa mastor, uggúa moloi, uggúa fotfoitta, uggúa añárar dol gotgoitta manúic aiyó. Tuáñra hínor lekí zano de hítara fañs zon 10 zon miliyóre uggúa organize bano. Goru ura ekkán bano. Ura yíanor mazé tuáñra añára folana part en hoi lekí do. Híba loiyóre statement tulo, íbattú kissú hotábattára tulo. Tuáñra zano, tuáñra cíko, zoldittú zoldi. No zainle añárar loi zugazug goró, añára tuáñrare hín moháiya gorí di. Tuáñra uggúa komiti bano, sistem bano. Aijjó thaim asé báiyain, boi no táikko, cómoi zaya no goijjó. Foicá hamot no aiyé, dec no táile kuñir. Dec nái de tuáñtti kuñir. Kissú les tulí duñrer, kissú les félai duñrer. Kuñir, tuñí kuñir, tuáñttu dec nái. Muhtaj ói ói tuáñr zindigi, muhtaj ói zaibo goi de. Mane, añár decót zodi manúic more, asté gorí dúai, kela gasór háittat tulí dofon gorai fare. Bidecór mazé zodi manúic more, hítare beci duk zabana dofon goitté. Oinno oinno decót, Arkan decót de hobor kina no fore. Dofon goitté dhaktor no lage. Bidecór mazé tuáñra bekkúne dekó de no niya, entezar goró. Ar beci zoldi kucíc goró dec banaibálla. Allaye bekkúnore kobul gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.